အာရခပြည် မောင်တောခရိုင်ဖြစ်တဲ့ ဘူးသီးတောင် မောင်တောမြို့နယ်တွေက ဒေသခံမွတ်စလင် ထောင်နဲ့ချီ အာရခ Zedún paáñr ókkol asé, endilla hókumotor paáñr óite, mastori óite, dhaktori óite, zedún hókumotor geñdá ókkol asé, inor maze asé házar házar Rohingya ókkole zimmadari adai goródde asé. ပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရအဖွဲ့ထဲမှာ ဝန်ထမ်းအဖြစ်နဲ့ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြတယ်လို့ သိရပါတယ်။ မြန်မာအစိုးရအဆက်ဆက်မှာ မွတ်စလင်တွေဟာ အုပ်ချုပ်ရေးကဏ္ဍတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်ရရှိဖို့ ကြိုးစားခဲ့ကြပေမဲ့ အခွင့်အရေးမရရှိခဲ့ကြဘဲ အခု အာရခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရလက်ထက်မှာတော့ မွတ်စလင်တွေဟာ ဒေသဆိုင်ရာအာဏာပိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်ရရှိလာကြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာအစိုးရအဆက်ဆက် အထူးသဖြင့် စစ်ကောင်စီဟာ ရခိုင်နဲ့ မွတ်စလင်လူမျိုးတွေကြားမှာ သွေးခွဲအုပ်ချုပ်ခဲ့ပြီး ပညာတတ်မွတ်စလင်တွေကို ဒေသဆိုင်ရာအုပ်ချုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်မပေးခဲ့ကြဘူးလို့ မောင်တောမြို့နယ် အမှတ် 3 ဒုတိုက်နယ်မှူး မွတ်စလင်အမျိုးသားတဦးက ပြောပါတယ်။ မွတ်စလင်လူမျိုး Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yián uggwá Borma zubanor mediar hóbor, 2 minit 43 sekend. Zuban Borma óileyo ibá media óiye de Mogor media, buijjó né? Mog bagir media. Today Arakan hoiyóre ibá de asé Mog bagir media. Toi Mog bagir media ttu ki hoó sai? Bóle cúru maze hoóde hoóde sai. Arakan Mongdo Kraing Butidong de Mongdo maze Mog bagi ókkolor hókumotor paáñr óite, zedún paáñr ókkol asé, endilla hókumotor paáñr óite, mastori óite, dhaktori óite, zedún hókumotor geñdá ókkol asé, inor maze asé házar házar Rohingya ókkole zimmadari adai goródde asé, bóle cúrur hotá óilde. Yar baade, yar age hoóde militari hókumote zat forok, dórmo forok goríyore de asé, itarare honókkan hókumotor paáñr maze de asé ham goittó no de, yahá tok ke itarare loittó soittó de no de, itarare de asé bon gorí raikké, parat parat zai no dito, héndilla gorí raikkíl, en hoór. Yar baade hoóde ehón Mog bagir hókumot aiyóre, Mog bagiye de asé ekkanore kobza goríyore, ei manúic inore, Rohingya inore de asé, Musulum inore, Mog bagir hókumotor paáñr óite zedún paáñr ókkol asé, inor maze de asé itara zimmadari adai goríbolla buli mouka ókkol diye, ar Rohingya ókkole de asé endilla zimmadari adai gorér. Hotá buijjó né? Toi ére kessú Mongdor de asé dhai dhoóñr ókkole Musolmanor hoódde hondilla, hoóde añáráre Mog bagiye hoóde endilla gorí ziín akúi ókkol diye ziín yar age añára no fai. Militari hókumot aite añára no fai. Añára gorí no fari. Ehón añára militari, Mog bagir hókumot aiyóre de asé Mog bagi ókkole de asé añáráre endilla goríyore añárar de asé zimma, ziín de asé añárar de asé right ókkol accíl, añárar de asé hókumotor paáñr maze, óite de asé zedukkún paáñr ókkol asé hókumotor inor maze militari paáñr óite ziín zimmadari ókkol adai goríbolla loi ejazot di, yiánolla buli añára beca beci kúci gorí, beca beci kúci, beca beci yiánore añára cúkuriya zanai, en hoór. Yar baade Mog bagir torfóttu hoódde hondilla añára Arkanore kobza goijjí lóti. De asé, Arkanore cánti aníbolla buliyóre, Rohingya ókkolore, añára Mog bagi ókkolor hókumotor paáñr maze zedún paáñr ókkol asé, ére Rohingya ókkolore de asé, furafuri de asé zimmadari ókkol goríbolla buli añára endilla ejazot ókkol di raikki, tarálla buli endilla mouka ókkol, akku ókkol di tará de asé, endilla e babe, zeddúr laik tará de asé, paáñr, mane, eni zimmadari adai gorér, en hoódde. Yar baade hoóde kissúdin age goto macor maze hoóde Thu Mya Naing hoóde Mongdor, ziyán Mongdor bor mosjid asé, ére Thu Mya Naing nize baze zaiyóre Mongdor de asé ziyánore militari hókumote yar age Bangali, Bangali, Bangali hoiyóre de asé, tarár honókkan, mane kúñye no de, tarár loittó soittó no de, zat forok dórmo forok goríyore, endilla gorí forok gorí baade mosjid ziyán bon gorí raikkíl. Mongdor de asé bor mosjid, jama mosjid, yián ziyánore 13 bosór bon gorí raikkíl. Yián hoóde Mog bagi Thu Mya Naingore zaiyóre hoóde kúli diyé. Ére de asé Musolman ókkole nomaz dua forer, ar musolli ókkole de asé ére zimmadar ókkole Thu Mya Naingore beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé, en hoiyóre hoódde. Tóile ebar de asé, baicca gorí ekkán hotá hoór hámaha. Ehón añárar bútore kissú Rohingya ókkol, Mog bagi ókkole de asé ziyán gorér, yián mani plan programore buzí no fari. Mog bagi ókkole kella gorér, iín na yar age no goré, yar age de Mog bagiye ódode militari hókumotottún aró double genocide goijjé. Buijjó né, aijja duniyar pressure buijjó de kella Mog bagiye de asé nize baze zai, Thu Mya Naing nize baze zai, ére de asé Mongdor maze, Mongdor de asé bor mosjid, jama mosjid yián kúli der. Yián moksod ki? Itarar moksod ki, eradar ki? Yiánore báfi no saiyóre añárar koume de asé beca beci cúkuriya ókkol adai gorér de endilla dahá zar. Baade yó ar part maze saile itarar hókumotor tole hísabe de asé, itarar to hókum maniyó za forer, ikkeó buzá za. Yián to hoi no fari, lekin añár buzá mozin, Yián kúci óibar hóbor no, kúci óibar hotá no. Mog bagi ókkolor uore zetómma duniyar pressure ókkol foijjé, Rohingyare de asé, mani crime goijjé de inor zetómma ze sobutor sáñte, documentor sáñte, gobái sakki duniyar mottó uçí aiccé. Ar activist ókkole yián loi tuli dóijje, ICC, ICJ, Argentina court ot power interrupt goráibolla, endilla endilla zetómma pressure ókkol diye, Mog bagi ókkole duwa di. Kiyólla Mog bagi tohón hókumot no, iín óiye de asé dhaháit ókkol. Ítara Arkanore mani háitar bole kobza goijjé deri, kobza goillé yó, hé, ítara tohón hókumot hoiyóre de asé duniyai accept no gore. Ar military hókumot de asé yiánore abbar kobza goríbolla buli ítara operation salade dekór. Te ehón ei hálot ibár maze de asé Mog bagiye deké de hondilla, añára Rohingya héçe decor bútore asé de inore zodi añára zodi, hé, ítara zodi honó ekkán no gorí de óile, mani ítara right ítara no di de óile, ítarar zoriya hode, aró beci hóraf óibo. Zene añára ziyán sair yián, tará ziyán sar, Mogor dec banai fela Arkanore yián ói no óibo, en kiyal gorí ham gorer. Hotá buijjó né? Añára hottú Mog bagi ókkole hoódde, añára kobza goríyore Arkanor maze, dórmo forok no gorí, zat forok no gorí, de asé añára zibá uggwá cánti aníbolla sair. Endilla októr maze hoódde, Yurop Amerikar maze hoódde, kissú musolmanor lidar ókkole, ítara de asé, baáror de asé, politics gorí ókkol loi miliyóre, hoódde hátiyar dóijje de party ókkol toiyar gorí diyóre, hoódde añárar loi maramari gorát der. Hotá de iya. Hotá buijjó né? Tóile iínore zetór maze Mog bagi ókkol de asé, tarár moksód fura no óibo de dekér Rohingya sára. Ei planning ókkol loiyé de. Yián Rohingyattú buzí fara foribó. Arekkán hotá hoiyum, mor Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol. Ei mouka ibár maze, mouka ibár maze Mog ók goi, Moge Arkanore Mogor dec banok goi, ar motto military hókumote kobza gorí military hókumot ók goi. Mouka ibár maze añárattú hók zennán hárilí iíne, e dhaháit ókkole. Hók yián añárattú fully full faa foribó. Añára hók yián fully full Mog ók goi, Borma ók goi. Añára honikka loi hono mili no tói ano, mili tói añára bekkún loi. Añára fosad gorí ano. Lekin añárar hók zennán hárilí, hók yián dibo óibo, Mog ók, Borma ók, añárattú hók yián añárattú laibo. Hók yián añárar diya foribó. Ar dibo de zuban no bana. Officially, kula damagar muúntu, UN or muúntu, Rohingya dhaidhónottú loi, kula damagar dhaidhónottú loi, duniyar dece zin, insaf giya goródde, kula damagar United Nation or muúntu zai. Hé, dini torfe sign gorí, ere kula damagare goba gorí, en gorí añárar hók añárare diya foribó, sobutor sáñte, document sobutor sáñte. Agor dile mela maijja no. Agor aungi zomana maze de asé, furikká lamai bella buli de asé, Rohingyare Rohingya hoi manni yián fiyé nidi, hé, yián hoire 2 din bade de asé, 2 bosór zai no fare. Endilla no fan. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, hás gorí Rohingya refugee ókkol, onora óilde Rohingyar hók loibar sabi. Buijjó né? Onorattú ziyán demand rakíba, onorattú ekkán endilla power asé, duniyar maze honikkattú super power decottú de nai power yián. Yián ki zano né? Onora ziyán demand rakíba. Añárar hók ziyán hárile, añára noiya gorí hók magito no, Abbas aiyó. Añára noiya gorí ar decottu goli añárar hók mari, hók magito no. Buijjó né? Añárar hók ziyán nan hári félai, tuáñra dile ekkán democracy koi accíl de yián. Yián añárare fully full diya foribó, diba di aró, kula damagar muúntu zaiyóre sign gorí dini tarbe. Sobutor sáñte. Aibó de Rohingyar nosol nosol, ekkán azadi zindigi gorí faran, oinno oinno koumor dóilla Arkanor zomin. Yián onorar loi muthé goré, hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol. Onora ze zindilla gorí farouk, Allah bekkúnore hefazot gorouk, hedayot gorouk. Lekin golot kamottú basi táikko, nizor, ar thík asé nan, añára eçé, añárattú Bangladecor maze agala foijjé. Hé, añára kella aiccí de. Añárattú ki gorá foribó de? Ar ki loiyóre añárattú Arkanor zominot abbar za foribó de? Mog Bormaye ziín añárar zulum gorí Arkanor zominot duñrai diyé. Endilla zulum age de asé, añárar nosol nosol aiyé de, asé, endilla zulum há no fariban. Zulum há no fariban. Ki gorí za foribó de? Yián añárattú bábi sinti ere hók loi, hók kam gorí, héen gorí añárattú gorí za foribó de. Arkanor, iya, refugee camp or maze ziín de asé onora, oboido bebsa ókkol gorór, drug bebsa ókkol gorór, golot golot ham ókkol gorór, iínottú rukibálla kucíc goijjó bazi ókkol. Allaye endilla, mani, insanore Allaye giya no goré. Gorom goré de híinore de asé Allaye rahám no goré, rahám no goré. Hotá buijjó? Jottok tuñí toba no goró lage. Giyói din zogói muúmikká aiyédde zomanar maze, bazi ókkol, hás gorí Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, nizor, nizor, nize óite, nizor fuain óite, nizor koumor óite, nizor mohalla óite, nizor koumor óite, mani, golotottú basai, maijjó né? Sóiyi zuzur aníbolla kucíc goró, nizeyó endilla háramittú basibálla kucíc goró. Allar hañsé toba gorí, añára ziyánolla buli añárattú Bangladecor maze aá foijjí, añára yián, moksód yián hásil goríbolla kucíc goró. Yián ofise, aijja duniyai báñgi foijjé Rohingyar mosola yián loi. Rohingyar activist ókkole raite dine gúm no zar, dekó. hás gorí Rohingyar bagor fuain ókkol, januare no dhorai, fugure hábai, zugure hábai, Arkanor zominor maze aijja ailo hóbor do só onora. Hondilla gorí fight gorer, iín kiyólla goredde, onoralla goredde, onorattú buzá foribó. Onora eçe IEC goille no óibo, kempor maze IEC goille no óibo, bazi ókkol. IEC goríbar ekkán hót asé, onora goredde héndilla no. IEC goríbar ekkán hót asé, onora goredde héndilla no. Onora goredde héndilla asé, iín din Islamor, añára musolman hísabe, din Islamor dairar baáre zargói. Héndilla no ówa foribó. Kúci no goró, IEC no goró, añí hoiddé no. Hár insane goré, lekin añárattú wokto íba aijjó no óiye, kúci goríbar, IEC goríbar. Baáre ehón gorá foilleyó, añára zeddúr goríbar añárattú hót asé, hótor baáre kiyólla no zai. Hotá buijjó né, duniyai lain diyó, hót asé añára, hoddúr manúic refugee sistem, añárattú hoddúr goríbar zoinnó kúci. Ar añára din Islam óiye, din Islam ekkán sorasori mosjid no, sorasori tor hono baáre zai gine, yián ruzi añárattú foila cúru kiyá. Héen gorí añárattú ham gorí gile, incállah, biiznillah, Rohingyar hók Rohingyattú faa foribó, Rohingya Allah dilaibo, incállah, biiznillah, Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dhoilla, Rohingya koum aiyédde nosol nosol, uggwá azadi zindigi gorí faribar ekkán Allah asé, Allar raham loi, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa ဆက်မှာ မွတ်စလင်တွေဟာ အုပ်ချုပ်ရေးကဏ္ဍတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်ရရှိဖို့ ကြိုးစားခဲ့ကြပေမဲ့ အခွင့်အရေးမရရှိခဲ့ကြဘဲ အခု အာရခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရလက်ထက်မှာတော့ မွတ်စလင်တွေဟာ ဒေသဆိုင်ရာအာဏာပိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်ရရှိလာကြတာဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာအစိုးရအဆက်ဆက် အထူးသဖြင့် စစ်ကောင်စီဟာ ရခိုင်နဲ့ မွတ်စလင်လူမျိုးတွေကြားမှာ သွေးခွဲအုပ်ချုပ်ခဲ့ပြီး ပညာတတ်မွတ်စလင်တွေကို ဒေသဆိုင်ရာအုပ်ချုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်မပေးခဲ့ကြဘူးလို့ မောင်တောမြို့နယ် အမှတ် 3 ဒုတိုက်နယ်မှူး မွတ်စလင်အမျိုးသားတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ မွတ်စလင်လူမျိုးတွေကို ဘင်္ဂါလီဆိုပြီး စစ်ကောင်စီဟာ အမြဲတမ်းခွဲခြားကာ လူရာမသွင်းခဲ့ကြသလို ပညာသင်ကြားခွင့်ကိုလည်း ပိတ်ပင်ပြီး သွားလာမှုတွေကိုလည်း ကန့်သတ်ခဲ့တယ်လို့ အမှတ် 3 ဒုတိုက်နယ်မှူး မွတ်စလင်အမျိုးသားက ဆိုပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု အာရခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရလက်ထက်မှာတော့ အာရခပြည်က မွတ်စလင်တွေဟာ လွတ်လပ်ခွင့်တွေ ပိုရရှိလာပြီး ဘာသာရေးဆိုင်ရာပွဲတော်တွေကိုလည်း လွတ်လွတ်လပ်လပ် ကျင်းပခွင့်ရရှိတယ်လို့ ဘူးသီးတောင် မွတ်စလင်ခေါင်းဆောင်တွေက ပြောပါတယ်။ အာရခအစိုးရဟာ မွတ်စလင်တွေအပေါ်မှာ လူမျိုးရေးခွဲခြားမှုမရှိဘဲ တန်းတူဆက်ဆံခံရတာ၊ အုပ်ချုပ်ရေးကဏ္ဍတွေမှာ ပါဝင်ခွင့်ပေးတာ၊ လွတ်လွတ်လပ်လပ်သွားလာ